Вӑл 53 ҫул чӑваш сцени ҫинче, 35 ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн репертуарне палӑртать. СССР халӑх артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх премийӗн лауреачӗ Валерий Яковлев 75 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа ӑна ӗҫтешсем тата театра юратакансем саламларӗҫ. Шкулта вӗреннӗ чухнех пулас режиссер Валерий Яковлев сценкӑсемпе пӗчӗк спектакльсене хутшӑнма юратнӑ. Ҫакӑнтан пуҫланнӑ та унӑн ӳнер ҫулӗ. Вӑл ӑнӑҫлӑ пулнине паянхи чӑваш театрӗн шайӗ ҫирӗплетет. Спектакльсем тӗрлӗ шайри конкурссенче ҫине-ҫинех палӑраҫҫӗ. Чӑваш театр искусствишӗн кӑна мар, чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш тӗнчишӗн эсир чӑннипех те ҫӳл тӳпери ҫутӑ ҫӑлтӑр. Чӑннипех те чӑваш халӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ ҫынсем хушшинче эсир Иван Яковлевич Яковлев, Андриян Григорьевич Николаев, Надежда Павлова тата ыттисем хушшинче чи сумлӑ вырӑн йышӑнса тӑракан ҫын. Валерий Яковлев сцена ҫине 90 спектакль кӑларнӑ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗсен лауреачӗн хисеплӗ ячӗсемпе наградисене шутласа пӗтерме те ҫук. Унтан ытла ӑнӑҫӑва халӑх юратӑвӗ ҫирӗплетет. Валерий Яковлев лартнӑ спектакльсенче зал яланах лӑк тулли. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи 75 ҫул тултарнине халалласа кунта хӑнӑхнӑ пек пултарулӑх каҫӗ мар, спектакльсен фестивальне ирттерме йышӑннӑ. Вӑл Праски кинеми мӑнукне авлантарать камитпе уҫӑлчӗ. Пултаруллӑ режиссер театрта ӗҫленисӗр пуҫне тӗрлӗ шайри концертсем те йӗркеленӗ. Мосфильм киностуди ӳкернӗ фильмсене 80-мӗш ҫулсенче Чӑваш драма театрӗн артисчӗсемпе Валерий Николаевич чӑвашла куҫарнӑ. Халӗ вӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче куллен курма пулать. Чӑваш чӗлхи упрансассӑн, эпир ӑна упрайсассӑн чӑваш халӑхӗ пурӑнать. Шанчӑк пур. Чӑваш халӑхӗ пурӑнсан, чӑваш чӗлхи сывӑ юлсан, тӗрекленсен, тасалансан чӑваш театрӗ те пулать, унӑн малашлӑхӗ пур. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн театр, манӑн та ҫав шутра, ӗмӗтсем пур, лайӑх ӗмӗтсем, вӑйӗ пур. Халь ҫеҫ куртӑр, мӗнле артистсем тухса тӑчӗҫ кунта, ҫамрӑккисем те, аслисем те. Вӑй пур. Фестиваль ҫак уйӑх вӗҫӗчченех пырӗ. Ялта вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем, юратупа кавӑн тата ытти спектакльсене курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев.